Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pembelajaran pada kesempatan ini, yaitu kita akan belajar bahasa Inggris untuk kelas 9 SMP. Adapun tema yang kita akan pelajari adalah menganalisa label obat batuk dan teh. Analyze the label of cough syrup and tea. Adapun bab yang kita pelajari yaitu bab 3 pada buku bahasa Inggris yang kita pelajari di kelas 3. Untuk menganalisa label obat batuk dan teh, yang perlu pertama sekali kita harus ketahui adalah pengertian label itu sendiri. Label adalah, untuk pengertian pertama, sepotong kertas atau kain, logam, kayu atau sebagainya yang ditempel pada barang dan menjelaskan nama barang, nama pemilik, tujuan, alamat, dan sebagainya. Pengertian yang kedua, petunjuk singkat tentang zat yang terkandung dalam obat dan sebagainya. Jadi itulah pengertian singkat tentang label supaya dalam menganalisa nanti tidak terlalu bingung mengenai apa itu label. Untuk kesempatan ini kita akan menganalisa dua bagian, yaitu mengenai obat batuk dan teh. Baiklah, untuk kesempatan pertama kita mulai menganalisa yaitu label obat batuk. Ini yang ada di samping kiri itu adalah label obat batuknya, kemudian yang di kanan ini itulah yang atau tabel analisa kita. Nah, di sini ada 4 kolom nomor urut. Jadi ada 8 yang kita mau analisa dari label itu. Kemudian faktanya atau apa yang kita analisa sesuai dengan label itu. Kemudian available, apakah label itu tersedia ke 8 bagian itu. Kemudian statement, pernyataan analisa kita tentang nomor urut 1 sampai 8. Kita mulai yang pertama, brand of drug, merek obat. Kemudian mereknya setelah kita mengamati label itu ternyata ada. Jadi kata untuk available adalah yes. Kemudian pernyataan yang berhubungan dengan merek adalah Phoenix. Kita lihat yang di atas sekali, jadi itu mereknya. Kemudian berikut nomor 2. Kita tunjuk dulu yang mana supaya lebih jelas. Itu yang dimasuk. Kemudian nomor 2, name of drug, nama obat. Jadi namanya apa? Ini ada di label. Jadi apa labelnya itu yes. Jadi kalimat menunjukkan atau kata menunjukkan itu adalah children cough syrup. Jadi sirup batuk untuk anak-anak.
yang dimaksud atau yang ditunjuk adalah yaitu. Kemudian berikut nomor 3, description. Deskripsi tentang label itu. Ya, di sini ada. Kemudian yang mendukung itu atau pernyataan tentang itu adalah cockmixture of formula. Jadi formula campuran batuk 440. Ya, kemudian yang ditunjuk adalah yaitu berikut. Untuk nomor 4, content or amount, isi atau jumlah kandungannya itu. Di sini ada, jadi yang menunjukkan itu adalah ya 75 ml. Jadi 75 ml yang ditunjuk kentara di label. Ya, tapi kita lihat yang ditunjuk adalah ya 75 ml. Kemudian berikut untuk nomor 5, use, kegunaannya ya di kolon available no. Ya, jadi kalimat kalau yang tidak ada yang mendukung dari itu, kita pakai kalimatnya ya not available. Kemudian untuk nomor 6, direction to use or dosage, petunjuk kegunaan atau dosisnya. Ya, di sini ada yang menunjukkan itu adalah use medicine according to physical interaction. Kita lihat di label. Ya, petunjuk kegunaan atau dosis. Kalau di situ tidak ada dosisnya, jadi petunjuk kegunaan saja. Kemudian untuk nomor 7, direction to store, petunjuk penyimpanan. Ya, kita amati yang mana disimpan. Ya, di situ ada kalimatnya. Ya, jadi di situ ada 2 kalimat yang berhubungan dengan petunjuk penyimpanan. Ya, kita lihat yang dimasuk. Iya, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, ya. Kemudian untuk bagian terakhir, expiration date, tanggal kadaluarsa. Date itu tanggal, expiration masa waktu atau masa penggunaannya. Kemudian di sini ya, tidak ada kalimat atau kata yang dipakai yang menunjukkan itu adalah not available. Ya, itulah analisa kita untuk label yang pertama tentang obat batuk. Ya, untuk analisa kedua, ya ini mengenai T. Jadi label yang di sebelah kiri itu silakan diamati dulu. Kemudian yang kita mau lengkapi analisanya ada di sebelah kanan, cuma terdiri dari 3 kolom. Kolom nomor, fact, fakta atau apa yang mau dianalisa. Kemudian statement, pernyataan yang mendukung analisa itu. Ya, baiklah, kita mulai yang pertama, brand of product. Brand tadi artinya merek. Kalau produk itu produk juga, merek produk. Jadi mereknya adalah ya Kraton Tea. Ya, yang ditunjuk di sini untuk nomor 1 adalah ya judul di atas Kraton Tea. Kemudian berikut untuk nomor 2, name of product, nama produk. Nama produknya apa? Jadi ini produk tentang apa?
Iya. Ya, produknya adalah teh. Jadi kalau yang di atas itu ya, Kraton itu merek. Jadi karena intinya di sini adalah teh. Yang ditunjuk di sini untuk nama produknya adalah tea. Ya, jadi bisa juga pakai itu, bisa juga pakai yang di atas. Ya, cuma yang diambil adalah ya, teh saja atau tea. Kemudian untuk nomor 3, content or amount. Content isi, amount jumlah. Jadi jumlah atau isi ya yang diamati di situ, yang mana menunjukkan itu isi dan jumlah. Yang dimasuk di situ adalah net weight 60 ml, beratnya 60 ml. Ya, ada di bawah, jadi itu menunjukkan jumlah kandungannya, jumlah isi atau isinya. Ya, kemudian ditunjuk pada anak panahnya adalah ya, oke. Berikut deskripsi tentang teh itu. Ya, yang ditunjuk, yang dimasuk deskripsi untuk teh itu atau label itu adalah for the perfect cup tea. Ya, ada di bawah Kraton tea. Ya, kemudian yang ditunjuk dengan anak panahnya. Ya. Kemudian berikut untuk nomor 5, ingredient bahan-bahan. Ingredient bahan-bahan, apakah ada di label bahan-bahannya? Iya. Jadi situ tidak ada. Kita kasih tanda tanya karena tidak ada. Kemudian kata yang dipakai untuk menyatakan tidak ada, ya, not available. Ya, kemudian untuk nomor 6, direction to use, petunjuk kegunaan. Petunjuk kegunaan, apakah ada petunjuk kegunaannya? Ya, kita lihat. Ya, itu ada 3 bagian. Kita lihat yang ditunjuk dengan anak panah di sini. Ya, itu. Ya, semua itu yang 3 masuk. Jadi itu petunjuk kegunaan. Ya, use 1 bag per cup. Jadi gunakan 1 tempat teh cangkir itu, setiap cangkir. Kemudian kedua, 4, tuangkan fresh bubbling water, air mendidih ke teh itu. Kemudian yang ketiga, steep for 3 or 5 minutes and remove tea bag. Jadi aduk sampai atau selama 3-5 menit dan hilangkan atau buang tempat tehnya. Yaitu petunjuk kegunaan. Kemudian berikut untuk nomor 7, direction to store, petunjuk penyimpanan. Jadi apakah ada petunjuk penyimpanannya? Ya, tanda tanya, maksudnya tidak ada. Jadi kata yang dipakai untuk menyatakan itu not available. Kemudian expiration date, tanggal kadaluarsa. Jadi ini kalau kita melihat sebuah produk atau label itu dia mati juga, karena siapa tahu barang yang kita beli itu sudah kadaluarsa. Jadi dia mati, apakah ada tanggal di situ. Di sini yang menunjukkan itu adalah best before. Jadi ada kata di bawah itu, di bawah sekali, best before. Ya, kemudian not available, tanggalnya tidak tersedia.
Iya. Jadi itulah analisa kita tentang produk teh ini. Ya, mudah-mudahan kalau diberikan tugas untuk menganalisa sebuah produk, ya Anda bisa memakai tabel ini atau tabel yang pertama tadi. Ya, mudah-mudahan pembahasan kita pada kesempatan ini tentang menganalisa label kita sudah pahami bersama. Ya, selanjutnya saya akan berikan tugas untuk Anda. Ya, ini tugasnya mungkin tidak begitu sulit. Ya, cuma mengartikan kata-kata berikut ini ke dalam bahasa Indonesia. Jadi silakan Anda tulis kosakata ini. Jadi kosakata yang saya berikan ini ada hubungannya dengan analisa tadi, baik berhubungan dengan menganalisa obat batuk dan teh. Jadi ini ditulis di buku catatan, kemudian nanti setelah selesai diberikan atau disampaikan laporannya kepada kami. Saya kira demikianlah pembahasan kita pada kesempatan ini. Lebih dan kurangnya mohon dimaklumi, dan saya harap kepada yang melihat atau mempelajari ini silakan atau jangan lupa subscribe, like, dan jangan lupa tulis di kolom komentar tentang analisanya tentang pembelajaran kita pada kesempatan ini. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.